so bendanglong ITI lurulang so lapen mati punga havar ke red light mati okay vai kache jora havar chimandet luma. Kiwang jening kampen ke KKCA phanta CM kiputang ateng pen lak photang ka pipon po. Board Chairman Mohan Singh Tiso. Miss Duar Bagori Surini Rain Kora Po Aparman Pan Sikdang Pon Bomlo. Ang kardom nilitum dak TVS langni ahin penang ituman isi birta kemesen nang ke 1 pido lake non September 1 till October 31 2025 an laso a kopon welit do lasi non dakpen ihum kumamama kepon atum hanan ke duita helmet lapen ke isi laki draw kopon lapen ke kaprek jam a give hamper same long ponji lasi nang itu manutin mahmutin same aku kepini kecini nei ya details dolang putang tinang litum dak lang ni TVS showroom long nang humri ikta adim lake Birla Difumanjar Road opposite to HP petrol pump lasi nang litum manutin mahmutin same prabjen pen nang humri ikta kardom. KarbiAnglongLIVE adawa birta long peneli sami beauty bepi non adawa birtang ton pen arjupunik tha. Thek serte lam thek the pham posaram the sonsi lam pwaling ningje thabar erbangki chokche nangni lam the isi ka ningje ke chokche pensi nangli chingnang chek ta thek la sonsi red light area pulotang te ka chini dam bangke okewai ka che jor adim pusi chini dam. Bonta KarbiAnglong hempi di purong supialong ta palong plia di malong abangke red light area pu jong pontang lo. Bangso red light area palong plia dim lake kecheng si mate number isi aphan KarbiAnglong chotkali Assam chotkali somindara dang nongnam ka jethangklong Karbi People's Hall mate taralangso aduntu mate number hini lake Assam angkang nongnam ka jethangklong ahabar ITI ingdeng ki thom mate number ki thom lake lurulang solapen number pli lake matipung pusi hok pontang lo. Bangso lam lake Women Karbi Students Association में भी दिमी हंस पीपेन के दामतांग चिती निभाई क्रिकेट होमनी फिरंग क्या माय कंग हुराला अर्जुइखा WKSA में भी दिमी हंस पीपेन कनिंजे पनला KarbiAnglong mate lagi follow ke red area kunili tum kardulo red light ku hedi ni tum arjulong lo lasi number 1 lake tara langso number 2 la bang ITI tapi number 3 lake luru langso number 4 lake matipung la jaga pli abang ke swarlo tum la person si ki claim thap ki dam thap la pen mek lang no ki claim atung do pik bu senon itam arjulong bangsolong kaninje pona tengke palong pli red light la sonsi taralangso ITI luru langso la pen matipung la palong pli along ki do aswarlo tum abangke ki claim thap ki dam thap la pen mek lang no sai ki claim do pik pusi ningje pon puthot arjusena KarbiAnglong mate lagi follow ke red area kunili tum kardulo red light ku hedi ni tum arjulong lo lasi number 1 lake tara langso number 2 la bang ITI tapi number 3 lake luru langso number 4 lake matipung la jaga pli abang ke swarlo tum la person si ki claim thap ki dam thap la pen mek lang no ki claim atung do pik bu senon itam arjulong WKSAMIP dimi hansi pi kaningji ponateng pulote taralang so son phan nongno ke jo lapen lapalong plialong ke do swarlu atum anabangke ka chuklem thap ke dam thap pendang lok meklang nu nulang nu ka chuklem atum saidi lupusi hokpon bangso putha kamunthi damme me lama bangke taralang so ITI lurulang so lapen matipung malom ki do swarlu anabangke okewai ka che jor tum saidi lo bangso lam lake WKSAMIP dimihan si bibensi jongponlo lapen taralangso ITI lurlangso lapen matipung lapalong plia dim mabangke red light area pustame dimihan si pia hinpen jongponlo. News report KarbiAnglongLIVE. Pirthe ke plangcheng pen langdam lo protang te hongharia dhorom henlo nangke klangcheng pule pudam seta henuni bangso Karbi honghari anim kiri mate chorkli chuphejo tum ansose jakong horang kachelong jia phanpura Karbi guru searching room amai amahang pathek ponsi piniarni anabangke ningkan troksi nang plengtanglo
Bangso ning karong pen gidam tang chiti ni phai create shokani di phurong sopia long kedo Golf Boys Higher Secondary School pathuak lamalong indeng troxy KKCA mahang ke thegani talon pondo Bangso hut KKCA mai phu dhon sing teron kichari ponamai long aluhi sarpoman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Madhuram nekhe kachetong dunalong Agriculture Board Chairman Mohan Singh Tiso Karbi Recho long sing rong hang pendang lok kyong dung atum chitong dun Ilitum Karbi honghari tum stame aphiong aphai nang bomsi kinangji aphai nang jum bom abangkali lapen ilitum karkli ka phejo hurabangke horabangke nang sot puvoi phisita guru saratum hor ki jun aphai bang Pajum hekramate hor ki jun je pin akuru sar anong e kachapalong dunja phana bangsi bor inang popusi man pengalohi Agriculture Board Chairman Mohan Singh Tisopen ningje pon Bangso phi kachetong dun KKCA rotum armu nang kachetong ki ongnai lapen ki du ki thak kachepang thirmate discipline atuma phan nong istame pipajir ponlo Bangso phi KKCA tum ki claim ki dama puthak sitame epak lo ki mo sitame kachetong dun aluhia tum pen impupon Bangso phi Board Chairman Mohan Singh Tisopen phirangke thengno kaning je ponthu Karbiaron bari matum stame non ke kachingru madim dolo lasike bangjia ningkana hurabangke CM ronghang ki puateng pen KKCA tuma phan stame lak photangka Karbi Anglong Autonomous Council pen pidun popusi ningje ponthu Ningarong ngai gela hello itum Karbi honghari atum tame made Karbiaron bari tum stame non ke ningkan ne sepen kachingrum dolo ache ma itum langam sinang irthe kithibe chengpen mane munut munor kithibe chengpen danglok non puan tame ito chief Karbi kabejo hello pirthe long wangbom adhorom ke la non itum Karbi karba katum ke koibom adhorom hello la sipini akapega adhorom atumke ega chingwa ya ching saido seta meli Karbi aron bare matumke chingwa ching saidi awe sidame non KKCA pen cepati pi bongsi alang itu non piningan ke nikan foksian le tanglo kasi alang itu man turun lagi lason foksi muninga bangke lahan sose ini tum kapo kawe tame cakong dipitun pen lahan sose anong angtong wasi regia pan itu boli tunang wapen CM salamat setame fun pen teman kuduno ningkane sekpen lak ho tangka bangke council pen di konto kusi CM sar pandak konoi kusi hukum nang kilo News Report KarbiAnglongLIVE Lason si non chitia chiklo Havar Karbi diso nimso rongaji ingdeng thongkebra ke thong mate ZKYF surhini rain kora pho ke talon japhan a Havar tinta kachisi kachedang son thosi duarbaguri KCS Havar ami penta chisik chedang bomno lasolong Miss duarbaguri surhini rain kora pho a pharmans tami sik dang pon bomno Lakhain ko ratrok duarbaguri constituency Havar long asing kanwang ason thak si nonang kileji ingdeng thongkebra ke thom Havar Karbi risonimso rongaje mate ZKYF surihni rain ko rake thom kitalona hut duarbaguria Havar long tami RJ kimi lapen pindeng sumpot kaching thang ke pachelon thek kachipati ponje phanpura duarbaguri press club lapen KCS duarbaguri Havar ami pen chelang pet pensi sik dang pon bomno Lapen audition ken ponjiani lake chitia chiklo ni phai inkora trok surihni ra inkora pho lapen amso se klar dak pen kachini japhan screen along ki paklang pon number 7002919701 lapen 8134839217 lapen 6002023988 lapen 8133908835 mobile number long humri lote klar dak birta long pon poputa pachini pon Nilitum duarbaguri press club pen je Miss duarbaguri ZKYF nilitum kibipon je phane tum duarbaguri press club pen chingki chingwai pen nilitum bangso ningkana bangke nilitum duarbaguri press club pen si Miss duarbaguri bangke nilitum bipon pu so kibipon along nilitum dak nongi stami nilitum kithik pondo winner bangke lake first winner bangke lake 10,000 happens first runners up bangke lake 7,000 napen second runners up bangke lake 5,000 anong inilitum dak bipon no so long pen dak best photogenic napen best costume napen best ramwat lahai same inilitum kibipon do so long pen inilitum dak penangan dak duarbaguri aha war aradatum je inilitum labang so kibipon along je inilitum dak
dai thor dai huri pencheng lo dak kahora em baguri dalam rang kan do an arisu ijana tum sami jela bang so raje kimi kecepate lo nang litum sami nilitum along nang cepate dun tha us nang litum aphanan chuning ri हम किवांग जी इंडेंग थोंके ब्राके थों कार्बी रिसोनिम सोरोंग आजे दुवार बगरी जो जनरल लोंग पेंके नॉन नंकेले जी ला मिस दुवार बगरी अफान के तुम दुवार बगरी प्रेस क्लब पेंसिल तुम ऑर्गेनाइज पोलो नसी ला सोलोंग इतुम दा दुवार बगरी अंकांग आरी सोयang तुम stami kethe kiri la pen raje ki mis stami dupik la solong ni tum nang tum phan isi warsai ki minan thopon lo la sila solong tum kaddo ka be stami ni tum phan nanga chirap tum la pen tum duar bori kang stami bang consistency lo ka competition ni phan bang consistency mate itum a consistency lo nang theng mulang nang rei munang la puson en ka chipate along nang tum stami kaddo ka be stami kirang taji phan sing tum duar bori press club abitum hoi pen nang tum phan nang chuni ri lo. News report KarbiAnglongLIVE. Kidamtang ni phai kre player ni Duarbaguri constituency ke parlo Thewang polling station along APHLC song ki pangtang ponje phan kachingki chingwai ami ki padopon. Lason si Duarbaguri APHLC song anso si ki pangtang ponje phan pupen Thewang polling station along chingki chithana me padopon. Lapen me along Thewang polling station APHLC me phu pradarson rong pi pen me chari ponsi APHLC song along klem bang phu bang phiatum pinang an chitong dun pen ki wang jilani APHLC song ki pangtang pon jelam thi hai hui chingki chingwai padupon bangsu chingki chithan pon ahut kaning je pon ke nonang ke leji MLA election ahut Duarbaguri constituency along APHLC song kachepa hai pon je phantame chingki chingwai pon thu kachingki chingwai pon ahut kache tong dun nake Bokajan LA APHLC organizing secretary Ratul Teron Thewang polling station APHLC me phu pradarson rong pi lapen sia teron atum pendanglo pinangan APHLC song aphan ki kroi arar tum chitong dun lasika du ko vega chitong dun arar tum pen anesan chura petsi kachingki chingwai ponami misen pen pachum pon ningarong parpik lo nitum kidam tang non kidam tang anta nitum APHLC tum hai bomolo MP hota lapen MRA hota nitum has hota nitum second position dun lapen MC Mondor Singh ti hota tum second position ni lapen MP hu bang ni tum ke first division dam bom lo ako non ke bang istame ni tum ason thati tum first chipatam thi phan si tum kisi dang pon lo la si pin ta ga bang so executive ta mande dak pi aso executive tum chingwai pon lo la hai ke phai pon phan son si kam claim pon na ima tum kisi pon chingwai pon la han lo athema ko ni tum ningarong parpik lo athema ni tum dak thewang pi asom phan ma de tum hira pi asom phan ke APHLC ke khotom lo si BJP donang tu same ni tum lo igun non ta dok pila non ta tum ari yang do masini tum chingrum ulong de lo yo ni tum pinangan ta pini tum 100 jon in tum muni chitong chingrum la de dar si tum anpen numbers tum anpen same ni tum bang ke ari yang do pen jo ni pen motor mi pe jok masi dam erlo si non tum la so lam thebang si ni tum pini executive meeting pa do bang alam thegala han lo ni tum de dar si tum an ka chingrum mon tu pen ta me tum chingrum long le pin la pini bang ke chipang thek si tum de dar si tum an hor che News report KarbiAnglongLIVE. Kidamtang ni phai krepo adapor phai kep apor malom bensing timung community hall langnirja asai hemalong EMSGA alama pangjar pon lapen thu chikimo jai mek peman pon thu lapen por phai krehini rachite mapor rarame pi peman pon Karbi Film Society aphan amahang ke pathek artist kapinchong kachipadu group anparta film kachiparjan karitang Samson terang mate boklapu kachiparjan bangphu aning kimi kanghun kangjin solapen karbia khephan luntomu pen aprang ke japon abangphu tong sikot pen birthe pen kachivoi juejok hemisi aphan aning ke papli anparta kachivoi joe bangphu setami chomrongmi chomrongso kidun pen Karbia khephan anso se hirjumi nangki pidun verja phan hirjumi kachuhang milur kaipen chongdu chordon minti Karbi Film Society hamrenaro ame phu bronson terang kabornu ahin pen milur ke kai jalin si kalitang Samson terang aphan kachikimo sai dengdunlo la solong hamrenong sopialong ke do hamphang song kapre katum chitodun halapu rong sarpen ke chenglok inut pen inut kalitang Samson terang aphan milur kaidun si hirjumi chahang donanti
Hamrendan Daniel hi KarbiAnglongLIVE. Aningkan vang son thak pining aningkan le thota ingdeng thongke bra ke thom borjan havar karbi risonim so rongaji ningkan surihini rain kora po pharman bogachan block ke pathu aklamalong rongkang thiralong non ke wangji chitini phaing kora ner ke pen thongke ni thoma pharman ke padu ponje phan chisik chedang ponsi ke kim ke rangasai cheng pontang lopusi nile tum phirang ke humri damsi birta nangpali Lason si phirangke pen ki pachini ponthu lake bukajan rong sopia longke lason karbi risonim so rongaje ami pia bangke bipon pipin lang lanon pinning pensi ki bipon cheng lang pusi thanlo lasi bukajan rong sopia angkang ke doa dungarai karbi ke doan ki kim ke rangalong chirap dun japhan pachini lo la penan parta borjan angkang arat ke doan un an pen ka chirap ka chitu dun japhan tiri kam mai phu jiwan chandra pathak chunbang sardili be pen pachini pon Pining labang so ingdeng thongke bra ke thom ZKYF along kadukave Chris Cap KCS unit tumpen chipati ponji lapenan parta tirikam lapen borjan KCS tumpen ta dodi sang se pen ki claim ke dam pen chenglo nong e ki pangrum he hui pen ki claim ke dam chon pro an no pusi pachini pong Lasi hala so por hutke ki ongdong pen aklimang phar pen kilang dunje phanta pachini la pen botor bukan ki ben senjia phanta kardom kardi pen ka chirap dunje phanta pachini ponthu bukajan pen ananterang KarbiAnglongLIVE Pini berta kalapon si kang ton poniklong kardo